Sin inelmaden tteddun ɣer yiwet n taddart isem-is Amawaẓ. Taddart-agi tebɛed ɣef temdint n Lquds azal n 2 n teswiɛin n tikli. Tteddun ttmeslayen wway-gar-asen ɣef wayen akk yeḍran. Akken llan ttmeslayen, Sidna Ɛisa iqerreb ɣur-sen, yedda yid-sen. Lameɛna nutni ur t-ɛqilen ara. Yenna-yasen: "Ɣef wacu i tettmeslayem akka deg ubrid? D acu i d-yesseɣlin fell-awen leḥzen?" Yiwen deg-sen, isem-is Klufas, yenna-yas: "Yeɛni anagar kečč ur neẓri ara ayen yeḍran ussan-agi di temdint n Lquds?" Netta yenna-yasen: "D acu yeḍran akka?" Rran-as: "Ayen yeḍran d Ɛisa Anaṣari, nnbi-nni yesɛan tazmert tameqqrant, deg wayen i ixeddem d wayen i d-yeqqar zdat Ṛebbi akked yemdanen. Lmuqeddmin imeqqranen d leḥkam-nneɣ sellmen-t ɣer ifassen n Iṛumaniyen, ḥekmen fell-as s lmut, semmṛen-t ɣef umidag. Nekni neḍmeɛ d netta ara isellken At Isṛayil. Ass-agi d ass wis tlata segmi yeḍra wannect-a. D tidet, kra si tlawin-nneɣ swehment-aɣ. Mi ruḥent ṣṣbeḥ zik ɣer uẓekka, ur ufint ara lǧetta-s. Uɣalent-d, nnant-aɣ-d belli ḍehren-asent-id snat n lmalaykat i sen-d-yennan atan yedder. Kra seg-neɣ ruḥen ɣer uẓekka, ufan kullec akken i t-id-nnant tilawin-nni, lameɛna netta ur t-ẓrin ara." Dɣa Sidna Ɛisa yenna-yasen: "A wid iɣeflen, acimi tettɛeṭṭilem ad tamnem s wayen i d-nnan lanbeyya? Yeɛni ur ilaq ara ad yenɛettab Lmasiḥ akka uqbel ad ikcem di tmanegt-is?" Dɣa yessefhem-asen ayen merra yuran fell-as di Tira Iqedsen. Yebda-d si tektabin n Sidna Musa armi d tid n lanbeyya merra. Mi qrib ad awḍen ɣer taddart iɣer tteddun, Sidna Ɛisa yerra iman-is am akken yebɣa ad ikemmel abrid-is. Lameɛna nutni ḥellen-t, nnan-as: "Qqim yid-neɣ, atan d tameddit qrib ad d-yeɣli yiḍ." Sidna Ɛisa ikcem ad yeqqim yid-sen. Mi qqimen ɣer imensi, yeddem-d aɣrum, yeḥmed Ṛebbi, yebḍa-t, ifreq-asen-t. Amen. Amen. Dɣa ldint-d wallen-nsen, ɛeqlen-t, imiren kan yettwarfeɛ gar-asen. Bdan qqaren wway-gar-asen: "Ur nḥuss ara i kra ireqqen deg wulawen-nneɣ mi ɣ-d-ihedder deg ubrid yerna yessefham-aɣ-d ayen yellan di Tira Iqedsen?" Imiren kan, kkren-d uɣalen ɣer temdint-nni.